Compré un robot aspirador de polvo en una tienda online, pero para ayudarme a limpiar la casa, porque tengo un perro que deja mucho polvo, así que necesitábamos aspirar la casa varias veces al día. Elegí este modelo de aspiradora, que es el Flash Clean Plus y viene con estos dos pedidos. Viene con control a distancia, viene con el cargador y también el manual de instrucciones. Tiene la función de barrer, aspiradora y también pásatela con este tipo. Aquí, por ser un modelo más sencillo, no tiene tanque de agua, pero solo moja con un poco de agua. Este es mi primer robot aspirador. Me pareció bastante sencillo de usar, es solo cuestión de apretar el botón al principio.